Tere päevast, head kolleegid! Palat number 6 jätkab oma tegevust ja võtame täna vaatlusele sellise paranähtuse, nagu on seda 7. klassi matemaatika tasemetöö. Miks ma nimetan paranähtuseks, aga sellepärast, et mõistlik oleks ju teha see töö koolis, päri peal, kus kõik lapsed teevad, kõik lapsed saavad tagasi side ja õpetajal tekib ka siis ettekujutused, mida need lapsed siis oskavad, millega peab veel tegelema. Paraku on aga meie asjad pööratud pea peale. Ja kui ma tundsin huvi, et miks see taseme töö on siis selline, et me saame mingisuguse väga kummalise niinimetatud tagasi side, et õpilane ei näe seda parandatud tööd, õpetaja samuti parandatud töid ei näe. Ja noh, kuidas me saame siis mingisugused järeldusi teha? Siis ma saatsin vastava kirja sellise asutusse, nagu on seda Harno. Ja ma sain sellise vastuse, mida ma teile nüüd ka näitan. See on ääretult tore vastus. Uskuge mind, see, noh, ma algul tahtsin nagu naerda veidi. Aga siis on aru, et naerda ei ole millegi üle, et pigem peaks kurvastama, aga selle kurvastamisega ka nagu kaugele ei jõua. Aga vaatame, mida siis asjatundjad ütlevad selle taseme töökohta, et noh, mina kui vähevõimekas õpetaja, noh, võin arvata, mida iganes, et see ei pane maakera teispidi pöörlema, aga ja neid protsesse ma ilmselt ka kuidagi mõjutada ei suuda. Aga mida arvavad asjatundjad? Kõigepealt öeldakse, et õpetajate huvitasemete ülesande vastu on suur. No see on tõesti avastus. Ja nüüd väidetakse ju siis sellist asja, et noh, et see kõik pärineb sellest mingisugusest hämarast ajast, millal loomad veel rääkisid. Ja et õpetajad tahavad teada siis üldskoori, noh ja nii edasi, mille tõlgendamine siis ülesandeid nägema viimalt. Nüüd on aga siis liigutud sellises suunas, et töid enam ei näidata õpetajale ka õpilasele ja ta saab siis sellise niinimetatud tagasi side, seda ma näitan ka teile. Ja no kus siis mingit osa oskust hinnatakse siis mitme ülesande baasil, ega õpetaja seda teha ei oska. See on ikka selline peen kunst, et see on valitud seltskonnale ja nii suur saladus, et ega seda ei avalda. Ma saan aru, et Pythagorase ajal oli veel asi niimoodi, et kui midagi avastati, siis hoiti kiivalt endale, noh, keegi teine teada ei saa. Tundub, et me oleme sellesse aega tagasi jõudnud. Nii et jah, et öeldakse, näete, et ülesandeid ei peagi nägema, sest et me võime valesti tõlgendada ja ei, siis ei saagi aru, et mis siis nagu õpilane tegelikult oskab. Aga veel peenem lugu, mis tõesti niimoodi on kummastav. Miks ülesandeid ei näida? Vaadake, maailmas on uueks normiks ressursside, toodete ja varade säästlik tarbimine. Saad aru, jah? Nüüd matemaatika tasemed ülesanded kuuluvad missugusesse kategooriasse, kas nad on ressursid, on tooted või varad. No seda jama varaks nimetada on ilmselt ülekohtune toode. See on ülesande laadne toode. No õigemini komplekt, ja kus on mingid ülesande laadsed tooted kokku pandud üheks tooteks. Aga no tõesti ajab naerma. Vaadake, testide arenduses liigutakse siis kordus ja taas kasutuse suunas. Te saate aru, ülesannete taas kasutus. Kas või varem oli siis nii, et kui me ülesanded kasutasime, siis pärast seda enam seda ülesanne kasutada kunagi ei saanud. Et ülesanne oli jäädavalt nagu kadunud. Asjal on tegelikult hoopis lihtsam selgitus. Mõned matemaatik õpetajad siin olid üllatunud, et kui see taseme töö tehti, et siis nad märkasid, et ülesanded on samad, mis eelmisel aastal. Mina olen olnud küll see tegelane, kes taseme töö tegemise ajal õpilase selja taga ei ole. Ma isegi saan ruumist tavaliselt.
ja seetõttu ma ei tea nendes ülesannetes mitte midagi. Küll aga, kui õpetaja on seal õpilase selja taga ja juhendab teda, no, väiksemates koolides võibki nii olla, et õpetaja viibki selle taseme töö läbi, et seal polegi kedagi teist. Kooliaednik ei suuda ju ka seda teha. Et siis õpetaja paratamatult neid ülesandeid näeb, aga te saate nüüd aru, eks ole, et kui 3 aastal järjest, nii nagu mulle väideti siin selles kirjas, on ühed ja samad ülesanded, siis rääkida kuidagi sellest, et õpilased on siis võrdses seisus, no nagu ei ole ju eriti sobilik, ja? Eks ole, ja no paratamatult tekib ikkagi selline kange tahtmine, kui ma tean juba, et järgmisel sügisel 2023 tuleb jälle taseme töö, mille ülesanded on enam vähem siis samad, mis olid nüüd sügisel. No kuulge, siis ma ju midagi samalaadset ikkagi ju teen, eks ole, no kas nüüd päris sama ülesannet, eks ole, see on teine asi. Aga no ühesõnaga asi on läinud jaburaks. Nüüd see eeltestimise jutt ausalt öeldes ei päde lihtsalt, sellepärast, et ma olen ka selle nii nimetatud eeltestimise ohriks langenud, kus minu ülesannete kohta üks tark inimene kirjutas, et võrrandis ei tohi tundmatud suure tähega tähistada. Ma küll ei tea, kus see tarkus omandati, vähemalt ülikoolides ilmselt seda ei räägi. Aga noh, see selleks. Ja teine kodanik väitis mulle tõsimeeli, et taandatud murru mõistet ei pea õpilane teada 6. klassis. Või ütleme niimoodi taanduv murr. No näiteks see 2/4, eks ole, on ju taanduv, saab ju taandada, 3/5 enam taanduv ei ole, eks ole. Nii et ühesõnaga, no võt sellised tegelased olid siis need, kes andsid hinnangud ülesannetele. Nüüd kindlasti on selle tasemetöö koostamine ääretult keeruline, sellepärast, et ülesanded tuleb ju valida sellised, eks ole, mida kusagil pole varem avaldatud ja jumal teab, mis veel sinna teha. Ja see kõik tuleb ajada sellisesse saast keskkonda, mille nimeks on EIS. Ja kui see värk kestab rohkem kui aasta, siis mina tahaks küll teada, et kui me räägime ressursside mõistlikus kasutamisest, et kui palju raha raisatakse selle jaburduse. Ühe normaalse taseme töö paneb üks seltskond kokku nädalaga. Nädal on isegi maksimum. 3 päevaga pannakse kokku. Üks korralik õpetaja teeb selle ise ära, üksinda. No võtab seal kolleegi võib-olla appi ja vaatab üle, et mingi liialdus ei oleks, et kõik teemad oleks kaetud. See elektrooniline taseme töö ei kõlba isenesest mitte kuhugi. Sellepärast, et suur osa õppekavast jääb üldse nagu siis kontrollilt välja. Kõik käelised tegevused, 3-nurga konstrueerimine, lõigu poolitamine, nurga poolitamine. Neid asju ei saa üldse taseme töösse panna. Ja kui keegi mulle ütleb, et aga noh, me ütleme geogebraga teha, siis kuulge. Geogebra on üks vahend, mida õpetaja kasutab, kui ta kasutab. See ei ole riiklik õppekava teema. Nii et ei saa eeldada, et õpilane oskab geogebrat kasutada ja see ei asenda seda käelist tegevust. Me teame väga hästi, selle käelise tegevuse vähesuse tõttu on laste joonised iga aastaga läinud ju hullemaks, eks ole, ma ei räägi sellest käekirjast, eks ole, mida ei ole võimalik enam lugeda, nii et meie koolid õpilased ongi sündinud spioonid sellepärast, et nende käekirja mitte keegi peal ise enda ei suuda lugeda. No ise ka. Nii et näete, 3 järjestikuse lõppaastal on ühed ja samad ülesanded. Tagades andme kogumise valitsuse. Siia ma paneksin 4 küsimärki või 5 isegi. No esiteks valiitsust ei tagase mitte kuidagi, sellepärast, nagu ma ütlesin, osades koolides on ülesanded teada ja osades ei ole. Järelikult õpilased ei ole ju võrdses seisus. Nii, nüüd kangesti ma tahaks teada, mida see nende andmetega peale hakkaks. 3 aastat korjama andmed. Nii, täna on õpilane 7. klassis, tegi taseme töö. 3 aastat korjatakse andmeid, õpilane jõuab 10. klassi. No siis ilmselt ka töödeldakse neid andmeid väga, väga põhjalikult, siis tehakse järeldusi see õpilane, kelle andmed siis kätte saadi
on gümnaasiumi lõpetanud ja ilmselt ka juba bakakraadi ära kaitsnud. Ja nii ongi. Nii et me saame andmed, millega enam mitte midagi ei ole peale hakata. Kuid need andmed on kogutud hästi palju. Ja mina olen ikka küsinud alati, et kuulge, öelge mulle, kui palju on tehtud eksami analüüside põhjal, kui palju on tehtud siis tasemetööde analüüsi põhjal õppekava muudatusi. No, me ilmselt teame kõik vastus null ja mitte ühtegi. Analüüsitakse. No ega need analüüsid ei olegi analüüsid, need on kirjeldud. Analüüs ja kirjeldus on kaks täiesti erinevat asja. Ja siis vaadake, avaldatakse põhjalikult kokkuvõtte. No neid kokkuvõtteid võite ju vaadata, eks ole ainult, et mida nende kokkuvõtetega teha on. Poisid, tüdrukud, maakool, linnakool, suur asula, väike asula, mis veel, keele järgi ka, jah. No keele järgi võib-olla veel, et kuidas siis Eesti ja Vene kool, eks ole, siin elavad on paralleelselt oma elu. Aga muud asjad. Õpetaja, kuulge, näete, näeb tagasi sidet õpilasgruppide kaupa. Ja õpilased näevad osa oskuste kaupa. Nii. Ja siis igasugused huvitavad asjad. Nii. Ja nüüd siis, mulle meeldib muidugi see viimane lause, kõikidelt kasutajatelt oodatakse sisulist tagasi sidet. Hallo, sõbrad, mille kohta? Kas ma pean andma tagasi side selle kohta, mida ma pole näinud? Ma tuletan meelde, aastaid tagasi, no kusagil 5-6 aastat tagasi oli Tartus üks suur kokkusaamine, kus olid siis matemaatikõpetajate esindajad. Mina olin seal Maksim Ivanov, siis oli Hele Kiisel, võib-olla kelle kunnustasin praegu ära. Ja siis olid ka Innove esindajad, Odanik Sannik oli, kes on praegu ilmselt Harno turvamees seal ja seal oli ministeeriumi esindajad ja nemad, no me rääkisime täiesti erinevas keeles, nii et ega meil seal mingisugus sellist ühiseid punkte nagu ausalt öeldes ei tekkinud, sest et õpetajad rääkisid ikkagi praktilise poole pealt ja siis me kuulsime nagu vastu sellist teoriaks on seda keeruline nimetada lihtsalt sellist teatavat häma. Mulle ei meeldi üks lause seal, kus üks ministeeriumi esindajatest ütles, et tema laps hakkaks nutma, kui ta ei saaks teha elektroonilist tasemetööd. Vaene laps. Nii ongi. Vaadake, matemaatika õpetamise ja õppe sisu üle otsustavad kahjuks inimesed, kes on väga matemaatika kauged, kellel on ilmselt matemaatika õppimises koolis ikka väga sünged mälestused. Ja nüüd siis kättemaksuks üritatakse kõik teha see matemaatika õpetus siis Eestimaalt üldse ära hävitada, sest et mida vähem on mõtlevaid inimesi, seda lihtsam on ju nendega manipuleerida. No, see viimane mõtteavaldus minu poolt oli küll selline väga vaba, eks ole, et ega ma nüüd väga nii hullust ei taha ka neid ministeeriumi ametnike seal nüüd võib-olla siis, no ma ei oska kõiget sõna siin valida. Aga kahjuks nad tegelevad asjadega, milles nad ei ole pädevad. See on nüüd kõige hullem selle asja juures. Ja no, ühesõnaga me tegeleme, õpetajad on pandud tegema asju, milles ei ole mitte midagi kasu. Mul ei ole õpilasele mitte midagi öelda. Selle taseme töökohta. Mul ei ole lapsevanemale mitte midagi öelda. Ma olen korduvalt küsinud seda, et kuulge, need tasemetöö ülesanded on loodud avaliku raha ees. Nii, on kulutatud töötunde, on inimestele makstud töötasu. Noh, vahel küll asjatult, sellepärast, et ülesanne kõlba kuhugi, aga olgu peale. Nii, ja neid ülesanded tahab ka lapsevanem näha. Miks lapsevanem ei saa näha seda, mida tema lapsega koolis tehakse? Tehakse tasemetöö, palun väga näidake siis. Noh, kujutage nüüd ette sellist pilti, et me teeme koolis kontrolltöö, jah? Nii, ja ma ei anna siis tal õpilasele ei numbrilist tagasi side, et ei anna siis protsentides, no mis on tegelikult see eelmise ekvivalent lihtsalt teistmoodi kirja pandud,
ja kirjutan talle mingisuguse surra-murra juttu. Seda surra-murra juttu ma teile kohe näitan. Ma arvan, et hea küll, matemaatika õpetajat on väga keeruline töölt lahti lasta, sellepärast, et kus sa selle teise võtad. Kõik kooliaednikud on ka juba tänaseks päevaks tahlid tiritud, nii et ei ole neid ka võtta. Aga lihtsalt saate aru, et ega ükski normaalne õpetaja ei hakka ju sellise jamaga tegelema. Aga oleme nagu sunnitud. Ja? Ja vaatame siis nüüd, et milline see nii nimetatud tagasiside siis nüüd on. Ja tõstan teile kohe ette. Loodan, et tuleb. Aha, näete, see on nüüd siis õpilasele või vabandus, see on õpetajale antud selline tagasiside. Ma saan siin vaadata õpilaste kaupa siis. Nii, teab, näete, teab ja tunneb väga hästi. Mõisteid, arvutamine ja teisendamine väga hea. Kaks õpilast, jah. Osaliselt. Arvutamine ja teisendamine hea, kuid vahel eksib. Kaheks õpilast. Iga õpetaja tahab teada mitte seda, et ta vahel eksib, vaid kus ta antud ülesande juures eksis. Siis ma saan tunnis öelda, et kuulge sõbrad, et näete, et üks ruut meeter ei ole sama, mis üks ruut kilomeeter. No näiteks, jah. Või et tonnil ja kilogrammil on siiski väike vahe. Ja pikkust ei mõõdeta kaaluga. Mida iganes, eks ole. Ja murdude liitmisel ei liideta lugejad ja nimetajad kokku. No, sõnaga saad aru. Ja arvutamine, teisendamine on nõrk. Nii, on vaja korrata matemaatika mõisteid. Kas nüüd mõisteid peab kordama? Peab ikka rohkem siis tegelema selle arvutamise, teisendamise ja muud asjad. Nii, see on nüüd täiesti suvaline klass, siin ei ole lookooliga midagi pistmist. Nii et ma lihtsalt näitan teile. Ja nüüd tuleb edasi. Oskab teha tehteid lihtmurd. Tore, kaheksa last. Peab veel tehteid õppima. Allo, mida ta nüüd peab õppima? Mis ta seal valesti tegi? Kas ta tõesti liitis lugejad ja nimetajad kokku? Või tegi midagi muud valesti? See ongi see koht, mida ma ka õpilasele näitan. Kule sõber, et ära teine kord enam nii tee. Aga mul tuleb selline, vaat selline tekst. Nii, sega arvud, no bla bla bla. Rakendab tehete järjekorra reeglid. 9. Peab veel õppima. No mis sa nüüd valesti tegi? Sulgudega, ilma sulgudeta, enne liitis, siis korrutas ja need asi, jah? No, ühesõnaga te saate aru. Oskab leida protsenti tervikust. Aha. Peab veel õppima. No, ilmselt ei osanud. Ruudu ümber mõõtu. 14 oskab arvutada. 1 peab veel õppima. No, aga see on keeruline ka, aga siin välja ei ole. 3 nurki. 1 oskab. 14 peavad veel õppima. Mida nad ei osanud? Me ei tea seda. 3 ümber mõõtu. Hea küll. Saab aru. Aha. Mõistetes, protseduurides ja oskab neid rakendada. See on väga tark lause, mulle see meeldib, sest kui lapsele öelda, et sa saad väga hästi aru protseduuridest ja oskab neid rakendada. Uskuge mind, ma olen annud lapsele ammendama tagasi side. Noh, et ta nüüd närvi vapustust ei saa, ma ei ole selles kindel, aga lapsevanem ilmselt kirjutab mulle küll väga tõsise kirja siis stuudiumisse, et palun see lapsele öeldud lause tõlkida vähemalt mingisse normaalsesse keelde. Ja? Tore. Ja nii edasi, ja nii edasi. Ja nii. Saab aru geomeetria tekst ülesande probleemis. Aha, see on nüüd matemaatikas huvitav asi, geomeetria tekst ülesande. On olemas aritmeetika tekst ülesande ja geomeetria tekst ülesande. Ma ei tea, kes sellise liigitus välja mõtles, aga olgu peale. Koostab lahendusplaan ja lahendab ülesande. Hallo, kuidas see EISI testiga selgub, et õpilane koostas lahendusplaani? Ta ju vastab küsimustele, mis on tal ette antud. Mingist lahendusplaani koostamisest ei ole seal juttu. Lahendusplaani koostamisest saame me siis rääkida, kui meil õpilane lahendas ülesande algusest lõpuni. Kirjutas vastuse, no enne vastuse kirjutamist analüüsis ka veel, et kas see vastus saab selline olla.
Siin väidetakse aga, et koostab lahendusplaan ja lahendab ülesande. Ta ei lahenda ülesande. Ta vastab ette antud küsimustele. See on see tekst ülesande lahendamise stiil on selline algklassidest pärit, et küsimus ja vastus, küsimus ja vastus. Õpilasel mõtlemise teemas või koht puudub. Ta vastab ette antud küsimuse. Nii, ja siis liigitamine. No näete, sellise tagasi side saab õpetaja ja siis ma mida siis pean hakkama tegema. Aha. Loomulikult ma võtan siis vaatan Jüri sai. Jüri ja Mari on neid kaks siin, jah, näiteks. Nii, siis 8 õpilast ei saanud, no ei saida natuke aru, aga midagi läks ikka viitu. 5 tükki on nende, need, kelle on siin punases, jah. Mida ma konkreetselt pean tegema, ei tea. Nii, ja nüüd ma pean hakkama siis tegema mingisugust sellist maatriksit, ilmselt ristmaatriksit, et kui ma paneksin need osa oskusid ja nimed ja siis hakkan vaatama, et kui siin punases olev õpilane, noh, et ta võibolla ei osanud siin lihtmurdudega arvutada, korrutamist ei osanud ja midagi veel. Peab oskama siis protsenti leida ja noh, mida iganes. Et ma ei kujuta ette, mitu päeva mul selle peale läheks ja kus juures ma ei saa ju tegelikult mingisugust normaalset info. Mida ma siis lapsel ikkagi ütlen? Ma peaks hakkama siis koostama, ma ei tea, kui palju erinevaid siis sellised harjutusvariante, et neid lünki siis nagu likvideerida. Likvideerin lünki, mille olemasolust mul on väga udune ettekujutus. Ehk siis ehitaja tuleb hakkab ehitama maja, mille projekti justkui ei ole, aga on ka. Noh, tähendab, et arhitekt on midagi kuhugi visaldanud, aga see projekt ei ole valmis. Aga ehitaja peab ehitama. Te saate aru, et sellist asjast ei tule midagi välja. Ja mida mina ütlen? Mina ütlen küll seda, et sellisel viisil taseme töid teha on kuritegelik. Kuritegelik selles mõttes, et me raiskame lihtsalt aega. Me raiskame laste aega, me raiskame enda aega ja me raiskame väga suurel määral ka riigi raha, nende inimeste noh, jutumärkides töö tasustamiseks, kes selle hullusega tegelevad. Nii et kindlasti ma kirjutan õpetajate lehte ka artikli selle kohta, aga minu ettekujutus või järgmisest aastast on küll selline, et need õpilased, kes kuuluvad siis valimisse, et ma nendele ütlen, et te olete sel päeval haige. No lihtsalt, laps võib ju haigeks jääda, on ju nii. Et mitte sellest lollusest osa võtta. No tegelikult tuleks muidugi siin matemaatika õpetajatel selg ikka kokku panna ja öelda, et me ei ole selle jamaga nõud. Ja me keeldume sellise taseme töö tegemisest, mis ei määra mingisugust taset ja on täielik pluh tegelikult ja butafooria. Nii et näete selline siis minu jutt tuli selle taseme töö kohta. Ja mina ütlen, et taseme töid loomulikult võib õpetaja ise koostada. Iga kogenud õpetaja on selleks võimeline. Meil on ka piisavalt palju abimaterjal olemas. Et me saame selle taseme töö ikkagi koostada nii, et meil tekib ka mingisugune normaalne ülevaade ka lapsel ja lapsevanemal, kooljuhtkonnal. Ja teiseks, et see on ka, annab ka siis sellised meie tegevusplaani edaspidiseks. Me teame, kuidas me neid lünki siis likvideerime. Nii et igal juhul, noh, me oleme jah, see jõudu matemaatika õpetamisega sellise tõejärgsesse ajastusse, kus konkreetse asja asemel aetakse lihtsalt häma ja öeldakse, et nüüd ongi niimoodi, et me ülesanded teile ei näita, sellepärast, et ülesanded on korduv kasutatud. Ma saan aru, et inimestel on huumori meel, aga kuskil on piir. Aga ma soovin teile toredat päeva jätku, head kolleegid ja valatud number 6 jätkab kindlasti oma tegevusega sellepärast, et selliseid siis teemasid, kuhu peab ikkagi medtöötaja sekkuma, on veelgi. Nii et ilusat päeva jätku teile.